5. Uubos ng oras yun. Tiis daw, oh. Nga, pasikat nga. Tiis nga. Asan? Sikat nga. Ito, TS, oh. Si Alpha Mark. Wala. Late ka na, par. Kung nagpasikat ka sa... Kung Oo, pasikat siya. Wala. Walang Late. gilas. Hindi pinapalitan yung ano. Ganyan pa din. Ay, hindi. Tissue yun. Okay, set po. Drop city, kompleto par. Tara, move tayo par. Pasi na. Pasi agad par. Pasi na. Pasi. Mabilisan tayo par. Ako lang, nadisi ako, yaw. Sige par. Sige, tore lang tayo agad. Tore na po. Tore na. Sure na to. Akala ko ano, G1 na. Okay. Tingin ako ng heaven, isang center pa. Clear. Wala pa. Ay, scared. May mic par. Ayun na. Portal na Loki ang heaven. Dali. Okay. Dito nga kayo. 30 side kayo. 30 side po. 30 side. Tira lang, Sige, din. tore lang. Sige, tore lang. Clear G1. Sige, tore lang. Sige, ito na po. Ilang MD Patapa na? lang ako par mga setter. Patapa. Sige, tore lang. Focus tore. Focus tower. Sige, pabara po. Tore po. Sige, may blackout na par na. Ay, puta, nakuha pa. Wala pa. Kasi yan. Sige, lang par. Sige, kuha lang. Tore po. Game mo nandiyan par. Tore pa. Sige, tore pa. Wala na? Ubus na kayo? Sige, base na. Sige, base na. Ayun ba yung mga kuha? Sige. Set po. Okay lang. Sige, set. Tara, move tayo par. Pasi tayo. Pasi. Takbo na tayo, patubo. Wala, may image sa likod pa. Patubo. Sige, clash muna tayo. Ay, hindi, pwede na itong kunin. Sige, sagot 30, Dynasty, po. Pa-G1 tayo, pa-G1. Sige, tulak po. Dibi-dibi na yung para. Yung zig sa ano, pa ba kayo? Sige, tulak po, G1. Dito lang, 30 side. May bumababa pang heaven. Ang lag. Tarangis yan. Sige, tulak pa po. Tulak nga tayo, pa-G1 naman. Pa-G1 po. Sa Dynasty tayo, par. Tutok sa Dyna. Ito pa pala, blackout pa, bumababa pa. Sige, patulak na yung G1 par. Tulog na to par. Tulog na. Tingin sa macro par. Hawak na ako dito. Naka-Geno ko pa. Sige, paubos yan dan. Kunin mo pa. Tulak pa po. Tulak pa. Sige, tulak na par. Sige, base na tayo. Base na. Yeah, base. Okay, set base. Okay, set lang. Wait lang, isa pa sa amin. Isa pa. Kalma. Wala magda-drop. Sige, set lang po. Wait lang. Puta si Sir Paul. Tara, green tayo par. Green. Pa-image ako. Sige, sabungan po. Angat po tayo. Pa-G1 tayo. Pa-G1. Okay, pa-G1. Sagad po. Sagad tayo, Patore. Yung IF. Sige, sagad, Patore po. Ay, gago. Nag-bug trap. Bug trap din sa akin. May nagpalit ng badge yan. Putsang ina mo ka. Beste. Bug trap lahat. Lahat. Bug trap. Dynasty lang nakita natin eh. Hindi, yung Tore. Aroyam siguro nagpalit ng badge. Aroyam na palit ang batch yan. Ay, di lahat yun, pati sa kanila. Kaya yan, laki na. Lahat Sa atin din, di ba? Nagpalit ako. Lahat yan, bag. Required to lang. Sige, balik agad. Bingot daw. Ina mo, Doy. Nakakaba. Kasi sa loob. Okay, pasok loob. Doon na tayo mag-party. Dito. Sa labas. Ito, macro. Sige, dito ta. Party ko, right side. Red side tayo. Party ko, right side. Red po. Red port yung party ko. Party ko. Green port yung yung kay Arts. Green port. Dito. Kita. Sa akin. Sa dulo. Palabas. Wala nagbubuo. Peste. Yung kay Arts. Ito sa amin, no? Green portal. Hey, Gagi Blue. Hindi ka dito sa amin yata. Dito ka, blue. 17 ka blue. Nurse. Kayo. Nurse kabila. Pop, nurse kabila. 70 Sino pa wala? Okay na kami. Okay na to. Teka lang. Oy, sino pa? Dalawa pa sa amin. Checking ako, Tore ah. Lang, part. Sige lang.
Tara nga, run tayo, drop city, dali, pasi po, pasi. Request na nga, request Pasi na tayo, nga. pasi. 3M, pasi. Sagad. Sige, Tori tayo, kunin natin par, kunin natin. Nakatalikod, Embay. Sagad po. Sige, Tori muna tayo. Tori lahat. Huwag niyo pansinin yung par. Sige, yung mga setter lang par. Sige, yung pa, Tori po, may galing pa 30. Sige, Tori muna. Sige, Tori lang, 5 seconds, 4 seconds. Putang inis ka. Sige, matitip nila. Okay na. Okay lang, bis tayo. Okay lang yan. Best yung ano, bag trap na yan. May nagpalit ba ng badge? Wala naman. Walang nagpalit. Pata. Okay, base. Save pa rin. Oh, yung MP ata na isa. Okay, set base. Yung Surfer, hindi naman. Ganyan na yung badge nila dati. Okay, alam ko na. Ang ina mamaya, yan, par sa 2 points. Okay, set tayo. Okay na, tara. Blue sa 2 points. Bibilangan natin yung par. Sige, palikod na, galing Tagaytay po. 3, 2, 1, itabal na po. Itabol. Sige, par, tulak po. Tagaytay tayo. Tagaytay po. Kalat kayo, par. Lahat kayo nasa nurse, par. Isang geno lang kayo dyan, par. Kalat kayo. Sige, palag pa po. Inipit na kayo tuloy. Sige, base tayo. Ayaw niya bumuka Agad pa. nyo kumalat. Gago, swerte mo ng non-skin na yun. Nakakuha ng kill dami. Yes, set base. 27. Yes, set base. Okay na, par. Kompleto. Tara, pabakal. Drop city. Pa-C4 tayo muna. C4 po, C4 tayo. Sige, C4 po. Okay, wala. G1 po. Gago ka talaga, Vincent. Sige, tulak po tayo. Patore. Ito, nakatalikod yung Dynasty par. Sige, tulak po. Tulak pa, G2. Sige, sagad po. Sagad. Sige, payubos na. Payubos. G2 pa. G2 po. G2 pa. Sige, sagad pa tayo. No crowd. Labas. Sige, tulak nyo yung no crowd par. Sige na, Geno kayong Zura. Palag pa po. Sige, Giraffe. Hawakan kami likod par. Tulak ko, labas. No crowd par. Sige, reso patay po. Balik blue lahat. Patay. Ayan pa. Galing baba. Sige, pasok yung C4 par. Patapal ako ng C4. Tapal no crowd. Tapalan po. Tapalan. Ayun yung may Loki, yung Jisoo. Sige, tapal pa. Okay, base na tayo. Base na. Okay, mga nandiyan par. Palag na dyan. Okay, base na tayo. Base. Wala daw TS kabila. Sino? Wala presko. Okay, Para set sa base. ibang party par. Okay, set base. Sino yun? Ano yun? Okay, set base. Johnny ka offline. Okay, set blue po. Ito lang, no crowd lang clashing. 5, 4, 3, 2, 1. Itabal po. May galing G1 pa. Dynasty yata to par. Sige, na-counter ko yung ambin par. Tapalan tayo dito. Tapalan po. Sige, clashing sila par. Tapalan. Dakot lang par. Sige, dakot lang. Dakotin nyo lang yung nasa no crowd par. Sige, kuha lang. Sige, 3 par. Sige, reso patay lang tayo par. Nice, dakot pa. Sige, kapay kuha pa. Reso patay lang tayo par. Recover tayo par. Sige pa. Mag-blue lang patay. Mga nasa likod par. Yung mga nare-reso patay. Sige, palagpa. Yung call nga par papigil. Sige, tapal pa po. Ayan na, pushing sa ating Manila. Ito, dakot ko pa. Sige, Zura, ang ganda ng pwesto mo. Sa'yo lahat yan par. Ayan na, may galing G1 pa. Loki pa. Sige, papalag pa dyan, Zura. Skill lang ng skill par. Sige, ubusin mo yan. Yeah, base. Tang inang yan. Nawala yung momentum niya sa puta. Nakakait na. Laki nung kill ng non-ski, oh puta. Yes, set base. Inan, biglang nakalamang yung oil. Yes, set. Tara, blue tayo. Blue. Ito pa, C4 lang po. Sige, atras kain Tagaytay par. 3, 2, 1. Itabol na po. Balik. Kalat kayo. Kumalat kayo. Nasa bangin. Lahat kayo nasa bangin par. G1. Pa-G1 daw. Pa-G1 po. Sagad pa. G1 ay na-pushing na yung Dynasty par. Kalat po. G1, sabi ko par. G1. Parang sa bangin lahat. Okay, base. Ngirig nyo magsisiksik para kayong mga bayag. Okay, base. Nandun na sa suksok. Kung saan masikip, puta. Lahat nandun. G1 na, clashing. Hindi, nagpa-G1. Si Ayon pa party. Sige, Okay. set lang po. Set lang. Blue pa party to si Ayon.
Okay, set po. Okay na, tara, blue tayo. Blue. Okay, pa G1 po, pa G1. Nakatalikod surfer par. Tulak po. Sige, kakain na kayo. Eto pa, pakulungan. Hawak-hawak na par. Hawak-hawak yung kulungan. Sige, tulak pa tayo, pa G1. Tapal tayo, tapal G1. Tapal po. Sige, tapal pa, sige, ubos mo po, reso, patay na lang par. Ubos tayo, gagawin. Napapasukan tayo, nasa likod na. Umikot ng C4 par. Sige, palagpa. Okay, base. Ina, kumangit tuloy. Katakay din mo, Obi. Okay, set base. Napakulong yung natutore na yung diamond. Sige, ako lang filter ning. Daling mga nare-reso. Okay na, kompleto. Uy, siya yan pa party. Okay na, tara, blue. Blue po. G1 tayo, G1 po. Sige, tulak tayo, tulak loob. Tore po. Sige, naunahan na namin par. Tulala na. Sige, tulak po hanggang QC. Andito na yung Dynasty par. Sige, sagad po. Sagad clashing yung Dynasty par tsaka Surfer. Sagad po. Kakainin yung lahat yan. Sige, tulak pa, ubos na. Magkaubos, balik tore na po. Balik tore. Inspector pa sa C5 par. Sige, tore lahat. Tore. Sige, tore po, focus, tore. Reso patay par. Tore po. Tore nga ni. Asa na kayo? Isa lang yung inahabol nyo dyan. Tore lahat. Sige, tore po. G1. Para, G1. G1 galing. Sige, palagpa. Sige na, Jeno ko pa yung gitna par. Sige, base tayo. Ipit pala. Ipets. Ako lang nakawal ko yung... Ano? Wala na mga bap yun. Ilan yung buhay? Tore? Gal. Okay, set. Okay, set lang. Ang kompleto par, tara, blue tayo. Blue. G1 tayo ha. G1 po. Okay, sagad tayo G1, clashing papatore par, nakataligod sa atin ito, Surfer nakataligod par, sige po, yung YG, sige na counter cam par, low pa, tulak tayo, right side mga pal, fourth side po, sige meron pa blackout par, galing D, sige palag pa, distance kayo dyan par, ipasok nyo yung katawan nyo, pumasok na kayo par, dinidiyop lang kayo dyan, no, sige pa, nasa right side pa, fourth side pa, kaya nyo pa par, sige na, ubus pa, sige pa Paul, barrel pa, sige pa, ubus pa, nasa tore naman, wala na akong vision dyan par, sige palag na lang kayo, palag na lang, okay, base, dynasty na. 3 minutes. Okay, base. Tara. Sa tower, Emre. Yes, set. Nag-clash siya, di. Okay na, kompleto. Tara, blue. Padi, G1 po, G1 po. Sige, G1, padi daw, padi, clashing, padi. Sagad po. Sige, tulak pa. Di pa. Ito, Jeno ko na par. Hawak ko na sa par. Sige, sagad po. Tulak. Ito paro. Nakakuha pa, paikuan na lang. Hawak ko na par. Yung Baki nandito na par, nasa Loki bata o Dynasty. Hindi ko nakita. Ito pa, G1 pa. Sige, pa, ubus po. Tara, patore tayo par. Tore lahat. Dito ka mag-recast. Ito pa, galingan. Yung Clashing. Tore lang. Sige, clashing sila doon pa, ready. Tuhan, tara, push tayo. Push natin po. Push natin yung kay par. Sige, tulak tayo pa QC. Sige, patulong par. QC po. Ito, hawak pa par. Sige pa, right side mga par. Sige, baon po. Baon. Sige, kaya pa po. Sige, palag pa. Sige, base na. Okay, base. Yung mga pag-tore low ko. 1 minute. Sige, base tayo. Set po. Meron tayo, 3 sec lang. Galang. Dalawa pa sa amin. Yes pa. Sige, set Pa-image na. I-check ako. Set lang. Bilis. Putang, tagal ni Sir Paul. Taragis na yan. Sige, blue. G1 tayo. G1, ito par, nasa labas lang. Sige, sagad po, kakain muna. Kain muna. Sige, tulak po. Manipis na. Dito lang. G1 lang po. Labas. Tapal. Tapal po. Setter, harap. Para. Pinagdala ko tayo par. Sige, base tayo. Base. 15M, Tore yan. Wala na yan. Sige, kaya pa. Sige, malapit na yung Tore dun eh. Sige, set tayo, mabilis. Tara, blue tayo. Blue po. G1 tayo. G1 lahat. Ito par, tulak tayo. Tulak sa Dynasty. Nauna ako yung right par. Ito, hawak ka ba yung kaya par.
tulak po. Paloob naman. Paloob. Sige, tulak po. Clashing sila par. Sige, busy sila sa Torre. Busy sa Torre. Sige, tulak pa. Hanggang Torre po. Hanggang Torre. Eto par, takot ko yung right side par. Asa na kayo? Uy, sagad. Ito na ako par. Hindi yung mako ko. Hindi tayo tumulak par. Patulong kami. Hindi namin makapatay ng set yun. Sige, base tayo. Sige, palag pa dyan. Palag pa. Sige, base. Sige, set. Gago, walang ano. PH, kasunod. Walang pasi na Torre. Ay, isa lang. Okay, okay na. Tara, red tayo. Red. Okay, red lang ha. Red lang muna. Red lang po. Rekas, tara. Move tayo par. Paano tayo? Torre. Patore po. Okay, Torre muna. Torre lahat. Sige, Torre lahat. Ito, Pio, oh. Okay, Torre lang. I-check ko tiin ah. Okay, Kasi taxi hindi apat na- tingin ako. Okay, ang tagal natin mag-Torre. Gago. Oh, pwede mo, Pio. Tara, dibilibog tayo par. Dibilibog. Sige, dibilibog. Sagad. May mage. Salubong sa dibilibog. Salubong. Tulak na par. Nawalan ko ito. Takot ko na par. Sige, tulak po. Gumamit kayo ng road par bago pumuy. Sige, huwag kayo dyan sa kanto par. Sige po, sagad na. Tulak na, palabog na. Ubos sa atin. Ubos pa. Sige pa, ubos pa. Fence pa. Likod niyo pa. Low SD pa. Meron pa low SD par. Sige, palag pa. Ubos pa. Ubos mo. Wala na. Ubos pa. Ubus. Sige, may tilt pa. Sige, bitaw na kayo dyan. Bitaw na. Sige, base. Ge. Base lang. Wait lang par. Isa pa. Hitter ka. Ge, regas po. Tara, mid. Low SD po. Low SD. Sige, low SD muna. Babalik tayo. 3, 2, 1. Balik. Tanawan stage po. Palo MP. Sige, nakat na par. Nakat na yung Kirk sa left side. Sige to. Tulak po. Pa left side tayo. Pa left side. Ay, ito pala. TN. Sorry. Right side po. Sige, sagad po. Clashing sila ng M-by par. Tulak po. Tulak lahat. Sige, pa. 3 kills na to par. Sige, sagad po. Sagad lahat. Sige, palag na. May server na sa likod. Sagad na. Harap muna. Sige, palag yung harap par. Harap pa. Sige, bis tayo. Simila tayo sa baki, no? Sige, base. Dynasty. Baka naupahan. Tara, green tayo. Green. Palo MP po. Low MP. Okay, patien. Sige, TN po. TN, sagad. Palubog po. Sige, sagad lubog po. Sagad. Tulak ng lubog. Patuwang ng lubog. Yan, patayin nyo naman, par. Yung mga na-attack namin, ito pa. Pushing pa sa atin ng M-by. Sige pa, palag pa. Ito pa, gagawa wakawak pa. Tingin sa macro par, yung AJ par. Napasukan kayo. Sige, base. Pag nag-miss kayo, pre, ibig sabihin nun, nakaka-reso lang. Push nyo na lang papasok doy. Iwan nyo na lang yung likod. Kuha tayo kill. Okay, base. Magpapatapat kayo sa bagong reso. Hindi na natin mag-kill. Tara, green. Tara, patien po. Low MP, TN. Sige, tulak po. Okay, padibilibog. Ito, patien. Sige, sagad po, TN. Okay, ubos po yan, M-by. Ubos po. Ito pa, patore. Loki, patore. Sige, tulak po. Nalikuran na sila ng Dynasty pa. Sige, palag pa. Sige, tulak po. Ito pa, palawa po. Kumanan kayo. Nasa kaliwa kayo lahat, par. Sige, tulak pa. Ubusin Dyna, par. Sige, ubos po. Reso pa tayo. Sige, balik kayong red. Pagka-ubos. Balik red. Eh na, M-by, galing red. Galing lawa. Patapalan ako, par. Yung mga lumalabas. Sige, wala nang habol, par. Wala nang habol. Sige, base na tayo. Base na. Putang ina na, DOP ako. Hello? Meron ako mic. Okay, set base. Okay na? Okay, set. Tara, red tayo pa. Red po. Tara, patore tayo. Tulak tayo, patore. Nakataligid yung Loki par. Sagad.
tulak po lahat, tulak lahat, flashing yan, flashing, hanggang TN po, pati Dynasty, damay, sige tulak po lahat, sige hawak ko yung slide par, nahawakan yan, sige tulak pa po, ito pa hawak pa namin, sige may ano ba, blackout sa likod, galing taxi, blackout, sige na Geno pa, yung King Ice par pa ipatay, sige pa, palag pa, sige base. Sumasilip yung kaibigan ko ah. Lagi na hat. Okay, base. Set. Yeah, set lang. Kasi, ano, Start. Yeah, set lang. nakatati ko dyan sa atin. Tara, ano tayo, red. Tara, move tayo, par. Move. Patore. Nagpo-push na yung Loki, par. Sige, sagad po. Tulak lahat. Yung player 69 para. Sige, sagad pa, empat. Ano pa, dynasty pa. Galing TN. Sige, tulak pa po. Tulak. Sige, nadakot pa ro. Sige po, ito pa, may galing slide. Sige, dito lang tayo. Ano lang, pangat lang. Sige pa, palag pa. Dukot lang dito, par. Sige, reso patay tayo, par. Ito pa, may blackout pa sa slide, para. Sige, palag pa. Dukot pa, par. Hawak pa. Sige po, yung right side. Tulala na yung right side, par. Wala mga buff. Sige, tulak po. Tulak nyo. Sige, base tayo. Napasokay ng Pope. So, ito na nga ulit. Yeah, base, saktan. Doon ilo. Sige, set tayo. Wait lang, Day. 5 seconds lang. Nareso ka. 2 sec. Okay. Okay na. Set lang. Set. Okay na, par. Tara, red tayo. Red po. Sige, tulak tayo, par. Patore. Sige, sagad. Nakatalikod sa ating server, par. Sige, tulak tayo hanggang M-Buy. Sagad. Patore. Ito, hawak ko, par, sa right side po. Tulak po. Bawas nga. Tore. Hindi. Angat, slide. Angat slide po. Slide. Sige, tapal po. Tapal tayo. Tapal lang. Dito lang muna. Dito lang sa slide. Dito lang. Dami na matay pa. Putay na. Ayun Sige, na, tapal. Tapalan nyo. Sige, naunahan namin, par. Tulala. Sige, tulak po. May Loki na sa left side, par. Sige, tulak. Sagad tayo. Sige, tulak po. Tulak pa. Nalikuran yan, par. Sige, kuha kills. Resu. Hello. Sige, palag pa. Pushing sa atin, par. Sige, tapal pa. Sige, Zura. Kuha kills. Sige, base tayo. Dahil pa, ayaw pa tumulak ako dahil pa sa slide. Tulak nyo na Sige, pa. base na. Dahil pa nila sa slide. Gago. Ayun, patay. Ang dami kasi napitas. Ang ina, ayaw patayin, huy. Putang ina, sa gitna namin. Yeah, set base. Dapat na may pasang 8 seconds ka. Diba dapat nakakapatay pa lang. Laking FS na isa. Okay na. Okay na. Tara, red tayo. Red. Sige, tulak po. Tulak tayo. Patore. Yung bad boy, ha. Patuwan ako niyan. Sige, tulak po. Nakatalikod yung dahin na. Par. Sige, tulak po. Tulak tayo. Tulak. Sige, bara. Sige, dito lang pa. Walang angat. Likod muna po. Taxi grass tayo tutulak. Taxi grass po. Hayaan nyo sila dyan mag-away. Sige. Taxi grass. Yung tanod pa sa left side. Kumalat pa. Sige, par. Tulak po. Inang sabi ko taxi grass. Aray Gusto ko. mo dito. Roxy, gago. Iwas namin to. Okay, ubus pa, palag pa. Sige pa, ubus pa. Balik kayo red, ha. Balik red. Yung ay. Balik red po. Balik red boy. Balik red. Sige, red tayo lahat. Red. Sige, regas po. Regas tayo dito pa. Regas. Mag-tower, ah. Regas po. Sige, regas muna. Putang ina man ano. Sige, dito lang. Balik muna dito. Dito muna. Lawa lang. Lawa. 15M. Sige, lawa. Sige, malaki pa yan, par. Sige, kalma. Lawa. Reso tropa, par. Sige, regas nyo yung Jisoo, ha. Puta ni Reso na naman. Flashing slide. Sige, dito lang, par. Dito lang kasi. Putang inang tatanga nyo. Layo pa kayong mga bobo kayo. Sabi ko, dito lang. Puta, silip kayo ng silip. Okay nang artista kayo. Sige, tulak na. Puta, pakaway pa. Puta, kala mo, bibilis ng kamay. Mga bobo naman. Sige, tulak tayo, patore. Kakaway kayo, di naman kayo makauna. Sige, tulak na, labas. Ayaw nyo naman lumabas. Sige, palagay dyan. Patuloy. Diba? Okay, base. Ang ina kasi, sabing lawa. Labas ng labas. Yo talaga. Nakakalat sa DLD, no? Huwag na kayong ano, pre. Marami sa rate natin, ah. Marami sa rate natin na iwan. Okay. Set lang. Set muna. 1 minute.
Sige, tara, red tayo. Nag-green yung M-Bay par. Sige, tulak tayo, patore. Patore. Sige, sagad, tore po. Sige, sagad po, tulak tayo sa Dyna. Sige, malilikuran ng M-Bay ang par. Sige, dito lang, babalang. Babalang. Sige, dito lang. Sino yung may hawak ng tore? Ito po, ito makita. Sige po, tulak na. Slide muna. Ito, na-join ako paro. Na-join ako na yung nasa slide par. Sige, tulak na. M-Bay na lang yan par. Manipis na yung Loki sa taas par. M pa, may blackout pa. Sige, base tayo. Sige, palagpa. Gumakabal pa kayo. Sige, palagpa, kuha pa. Kills. Kuha pa. Puta. May ay Loki makakakuha. Sorry. Ge. Ge, reset. Wala na yan. Loki na. Yung ano, nahirapan tayo dito. Ge, set base. Yung blackout ah. Ge, set lang. Okay na. Tara, blue tayo. Blue. G2 na. G2. Sige, tore muna. Tore lahat. Tore. Ge, focus tore muna. Tore lang lahat par. Clear ano, J1 ah. Portalan eh. Ge, pagantay lang ako dyan. Hindi, patingin ako. Pwede niya kunin. Ge, Wala. Ito nga, ano nga tayo? QC nga, pa-QC po. QC tayo. QC. Ge, QC, portalan na MP, Sige, clashing pa rin sila doon. Sige, tulak nga tayo pa SG base par. SG base. Sige, clashing pa rin doon po. Targis yan. Sige, tulak po. Dito lang tayo. Dito. SG base, wala. Ubus na. Sige, balik na. Balik po. Sige, pa-QC. Ano tayo? Portalan na MP par. Portalan na MP. Wala nagtutorial. Nakakapal lang. Okay, wala ito. Portalan na MP. Sagad. Huwag kayo matras par. Tulak, oy. Asa na kayo? Ako na lang mag-isa dito. Puta, targis na yan. Sige, tulak po. Tulak. Nakakitang kalaban tumak. Wow. Sige, tulak pa. Gumamit kayo yung right. Right side po. Buka. Sige pa, ubus pa. Tulak na. Tulak po. Sige, puro bangkay na yan par. Sige, tulak pa. Sige, ubus po. Sige, base tayo. Na-trauma, boss. Putang na. Yeah, nakita base. ng buwan. Ina na rin. Baba. Okay, set base. Dalawa pa. Image. Check ako, sorry. Tangin ko. Tower na. Tangin ko. Set lang. Tara, blue po. Blue. Walang G1 clashing tayo, ah. G1. Walang clashing. Okay, G1 tayo. Sa Torre Dynasty. G1 tayo. Sige, tulak tayo. Tulak sa Dyna. Tulak po. Tulak tayo. Sige, matras sila. Sige, tulak pa QC. Tinitignan kayo kayo sa likod par. Sige, tulak po. Tulak. Right side naman. Right side makapal. Sige pa, tulak pa. Sige, palag pa. Ubus na. Sige, pakiubos pa. Makakabalik kayong blue. Okay, base tayo. Wala nare-reso. Yung mga gamot na kabila. Okay, base. Sige, set. Tara, blue tayo. Blue. G1 ulit. G1 po. G1. Ayun ano? Okay, Loki. G1 tayo. Tulak po. Tulak Loki. Yung Helsinki para nakuha pa. Nadakot pa tayo. Sige, tulak po. Pasok kayo lahat. Sige, pasok po. Tulak nyo. Itulak nyo par. Tulak po. Sige, tulak pa. Okay, base. Hirap pa. Pilay ka ba? Hindi mo maabot. Okay, base. Okay, set. Tara, blue. Pajito nga. DE ah, clashing ah. G2, padi, nakatalikod par, sige tulak po, tulak tayo, tulak sa bio, sige sagad, isagad nyo na par, tulak lahat, sige ubus na, rekas pa tayo, sige rekas po, resu, sige dito lang Pushing. por, Dynasty. sige galing tore, 3, 2, 1, tara, patore tayo par, patore, sige sagad na, tulak, inintayin nyo na naman, malikuran kayo par, sige palag tayo dito par, ikit na tayo, sige base na. Play safe pa.
Hiwap nga ni. Sige, set base. Dapat lang, eh. Ano na lang kayo lahat. Gilang. Ina mo, punat ko, kago. Gilang pa, set lang. Sige, set Wala lang, na, par. naubos na rito. Sige, MI wait na lang sa pa. DE. Sa DE, Mbay. Wait lang po, wait lang. Tara, blue tayo. Blue lang muna. Blue lang. Sige, regas po. Tara, pa G1 na. G1 po. G1. Sige, tulak tayo. D. Patore. Pa QC po. Pa QC na. Tulak, oy! Putang. Tulak po, sagad. Tulak lahat. Sige pa, push pa. May galing dito pa. Laway pa sa dito pa. Sige, palag pa kayo dyan. Meron na. Ano, likod nyo par. Medyo na. Sige pa. Palag pa kayo. Nasa dito pa. Ito pa, ro. Nadyan ko pa. Dakot ko. Paikuha to. Paikuha. Wala. Okay, base. Ang inang stand to. Buisit. Sarap kayo, pak. Okay, play. Okay, base. Walang nagtutore. Set. Tara, blue tayo. Blue. Pa G1. MI na sa Pa tore. G1 muna. G1 po. G1. Balik na kayo to. Galing Nook Road. Nook Road. Hindi, tapal. Balik po. Pasok po. Pasok kayo dito. Pasok po. Tapalan tayo. Tapal lang. Sige, dakot lang, par. Dakot lang. Huwag hindi makakatawid dyan, par. Sige, dakot lang. Dakot lang. Sige, patapal ako, par. Patapal ako ng galing Nook Road, par. Sige, palagpa, dukot pa. Ubus to, par. Sige, ubus to. Ito pa, dakot ko. Sige, regas lang po. Unli regas. Reso patay tayo, par. Ready? In 3, 2, 1. Push tayo, G2. Push G2 po. Push na G2. Push yung G2. Ayun na, par. Pushing na sa ating blackout, par. Sige, tulak po. Tulak na pa G2. Hoy, pa G2. Sige, reso patay po. Reso patay. Kaya nyo pa, Bio. Kaya pa, Bio. I-push nyo na, par. Sige, base na. Pakiubos yan. Nice. Ubos namin to. Okay. Set base. Mbay, nagpa-G1. Yeah, base. Bilang pa. Unli natin. Yeah, set. Set po. Isa pa. Yeah, set. Yeah, regas. Okay na? Pleto. Tara, blue tayo. Blue. G1 po. G1 po. G1. Sige, sagad po. Tulak tayo. Clashing sila. Clashing. Hindi na. Yung di mo na, par. Pakiubos mo na yung di, par. Di mo na. Sige, harap na. Patore naman. Patore. PM Tore, ah. Reso patay. Sige, tulak pa. Patore po. Tore. Sige, dynasty pa. Pakiubos pa yung dynasty pa. Right side makapal. Ito na, Jeno. Takot ko pa. Parang pa. May ano pa. Surfer pa sa galing likod nila, par. Sige, tulak pa tayo, par. Palag pa. Kuha pa. Sige, surfer na lang yan, par. Kaya nyo yan, par. Sige pa, may galing pa dito. MI pa. Okay, base tayo. Putang ina. Makita yung buhay ng toke, gago. 900k gago kanina, flashing. Ano? Daan mo yung cursor mo. Makikita mo. Hindi, walang number. Puta. Wala number din sa akin. Walang number. Okay, set base. Okay, set po. Okay na. Trouble tayo. Blue. G2 po. Sumabay. Balik. C4 po. 3, 2, 1. Itabal mo na. Mbay muna. Payubos po. Yung nasa bangin. Puta, yung napatulong kami dito, par. Sige na, Jeno ko na, par. Payubos. Sige, ubos. Ito. Balik nga. Balik. Road. Galing road. Patapal. Sige, natapalan pa. Natapalan. Sige, ubos po. Balik kay Blue. Blue yung patay. Sige, regas po dito. Regas pa. Balik nurse po. Nurse muna. Nurse na. Dali, reso patay. Regas. Okay, natra. G2 tayo. G2 po. G2. Clashing sila. Tulak po. Tulak tayo. Clashing sila. Left and right to. Left, mga pala. Yan na. Uy, sagad. Asan ako? Geno ko na, paro. Ito, hawak ko lahat, par. Kuha ko na, par. Pahingin kami. Par. Sige, par. Galing G1 pa. Galing D. Blackout naman, par. Sige, kaya pa. Hawak pa namin, par. Sige pa. Ubus pa. Tulak pa po. Ayun pa. Galing G1 pa. Mbay pa. Sige, tulak po. Pa G1 tayo. Pa G1. Sige, tulak po. Nabaraan ko. Patulong na lang, par. Sige pa. Hawak pa ni Dark sa sulok, par. Sige, tulak pa. Nalikuran na tayo, par. Sige, base. 6M 7M. Dyan na. 7M. Sige, kaya pa. 7M. Sige, kasi sila. Set tayo. Napapunat ang Takbo kayo. Takbo niya na. Okay, wait lang. Marami pang wala. Okay, set. Flashing sa akin na apat.
Sige, set lang. 1 minute. Okay na. Sige, set. Wait lang pare, isa pa. Okay na. Sige, set. Okay na, tara, blue. G2 na, G2 po. G2, tulak tayo, tore. Sige, tore po. Dakutin mo na yung ano pa. Sige, dibi nyo lang yung dynasty par. Sige, tulak na po, tulak pa. Sige, tore na muna. Tore, oy, papigil ako nung nasa likod nyo paro. Puta, pinagawaan kayo. Wala kayong mga heal. Sige, palag pa. Sige, palag pa. Eto pa, galing G1 nga, Ina, isang brawler, hinawakan kayo. Sige, base tayo. Okay mo yun, ah. Sige, base tayo. Kaya pa. 20 seconds. Sige, set na kayo dyan, par. Set na. Sige, set lang kayo dyan, 5 seconds. Ano pre, aran niya, nagtatawa, kasi dito tower. Dumating na yung dynasty. Sige, palag tayo. Set. Paset. Tara, blue. G2 po. G2 lahat. G2. G2, tore po lahat. Tore, focus po. Wala nakuha. Sige, sagad. Sige, clash na lang, par. Kuha na lang kills. Kuha na lang. Sige, kuha kills po. Sige, kuha. Tulak po. Tulak tayo. Sige, base. Putang ina, thermal pa naman yung ano. Uli. Reset. H ba yan? Oo. Okay na yun, kaya sa Sige lang, set lang. Pwede na, lagi tayo left. Sige, set. Dashing pa sila dun pa. Sige, set. Tara, mid nga tayo. Mid. Low SG nga. Low SG tayo. Sige, tulak tayo pa. Padibilabog muna. Check dibilabog. Pag clear, Clear. tayo patore. Sige, patore po. Sige, patore. Sige, wala. Tore nga. Sige, busy pa sila sa nukpar. Sige, tore lahat. Sige, focus, tore po. Skillan nyo na. Ito na, galing taxi. Sige, tulak. Putang ina, nagatrasan na naman kayo. Sige, tulak po. Na unahin paro. Awak na namin sa load par. Sige pa, tulak pa. Ubus po. Sige, reso patay na lang. Sige, ubos. Tulak po. Yung number 1, pansinin nyo. Sige pa, paimpas. Nasa tore pa banda. Sige, reso patay po. Sabay tore lahat. Yan yung mga FS pa. Tore tayo lahat. Tore po. Sige, tore, focus tore po. Sige, tore lang. Gago. Sige, tore na, galing TN. Sige, dito lang, dito muna. Tore lang. Sige, focus tore. Sige, setter, harap setter, harap lang. Sige, harap lang. Tore lang po, muna. Pabara ako setter par. Tore lang, sige, tore. Puta, sakto yung Loki. 100k, ah. Wala, sakto yung Loki. Okay lang. Ayun ba yung nakakuha? Sige, base. Bully niya yan. Gago ka doon. Boy, pala tayo. Okay na, kaya nga. Sige, hindi tayo pinapansin. 39 lang ba? Sige, base. Boy, pala tayo. Set po. Tara, green. Nag-mid MI. Sige, tulak tayo patiin pa. Patiin. Sige, patiin. Sagad. Patiin po. Walang skill yan, ha. Walang genuine zigs par. Sige, tulak po. Galing DB, galing low SG. Sige, counter pa. Tulak po, maliliguran ng MB yan par. Tulak po, sagad tayo. Sagad na, tulak lahat. Tulak po. Sige, malilit na gildalay na tira par. Sige, tulak po. Padibilabog pa. Dibilabog, surfer, tulog par. Hawak namin par ni Arts. Sige pa, tulak po. Si Cardo sa bangin par. Sige, na-geno kayo pa. Tulak pa. Ito pa, padibilabog pa. Pakikuha pa yung non-ski pa. Pakikuha yan. Sige, reso pa tayo. Sige, gas po. Patore tayo. In 3, 2, 1, tara, move tayo par. Patore. Sige, patore. Sige, tore. Sige, tore. Dito nga kayo. Slide kayo. Slide po. Sige, slide lang. Sige, tore kayo, par. Slide lang. Angat. Sige, bara po. Bara. Sige, bara lang. Bara lang. Sige, dito lang tayo. Sige, angat onte. Sige, angat po. Sige, dakot lang par. Sige, dito lang. Nalikuran na para. Wala mo nang tutulak par. May ipit tayo sa dynasty par. Sige, tapa lang tayo dito par. Kuha lang tayo dito. Wait lang. Sige, dito lang. Ito pa, Loki pa. Galing baba. Sige, tapa lang po. Nauubos sila sa atin par. Sige, dito lang. Ready. Sige, paubos na para. Patawan ako ng right side. 3, 2, 1, tara, push left, port side. Naunahan na ni Dark Par. Sige, pakitulak pa, port side. Ito pa sa right side, panners pa. Sige, tulak po, sagad. Sige, reso pa tayo, regas pa. Balik na, patore na po, balik. Sige, tore lahat. Sige, tore lahat.
Tore lahat. Sige, tore po. Slide ulit, slide. Puta, dito na yung M5. Malilikuran yan. Sige, tulak natin, par. Tulak po. Malilikuran yan sila. Malilikuran ng Dynasty yan, par. Sige, sagad po. Tulak po. Sige, tulak na. Humarap sa M5 pa. Humarap sa Dyna. Sige, tulak na. Talikod sa inyo, par. Sige, sagad pa. Kuha pa kills, par. Tulak pa. Sige, tulak pa. Tulak nyo na, par. Para makareset na tayo, par. Sige, sagad na. Andiyan yung blackout sa... Okay, base. Hirap pumatay ang mga putang ina. Ganun. Loki nagtotore. Ge. Yun, Bakit nung tingnan sila. kaibigan ko par? Oh, marami tayo. Ge, set. Wait lang, par. Isa pa. TS pa namin. Wait lang. Ge, set. Okay, natara. Red tayo. Red. Patore po. Patore. Ge, natalikod sa atin, par. Sige, patore. Puta, ito yung mga chuplets. Sige po, sagad po. Patore. Sige, sagad. On. Par, circle lang. Yung logi nga. Papansin ako. Sige, tore po. Tore muna. Ayaw nyo si par. Tore la. Tore po. Tore. Sige, klase sila, par. Tore, puta, ito galing taxi. Harap. Sige na, pigilan, par. Tulala na, par. Tulala. Paisagad na. Yung right side na lang, par, buhay. Sige pa. Sige, base. Ako sa yung left side. Hirap. Oh. Sige, base. Okay na yan, kami kaibigan. Okay, set. Tara, red tayo. Red. Sige, tulak pa. Patore. 10M. Sige, Port side sila din sa. Ge. Tulak po. De, tore lang. Ayan na, yung server. Tubeless lang yan, par. Sige, salubungin nyo nga muna. Salubungin nyo yung server. Salubong sa server, par. Sige, pakiubos mo na yan. Pakiubos mo na. Pushing M5 dynasty. pa galing TNM by. Puta, ipit na naman tayo. Dynasty sa likod. Ge, base tayo. Palag kayo dyan. Yung mga sa slide. Sige, kuha pa. Ge, base. Dynasty galing taxi. Grabe. May ano bang port nila doon? Wala pag galing tamak yan. Wala. Truck. Layo. Ge, base. May ikutan. Tara, green nga tayo. Green. Ge, tulak tayo pa. Patiin. Ge, tiyan po. Sige, sagad tayo, patore. Ge, sagad. Tulak tayo, patore lahat. Patore, pa-slide. Eto, dakot na, par. Dakot na, pakitulak na lang, par. Pakitulak na lang yung slide. Sige, sagad po, ibabaw ng slide. Eto pa. Yun na pa. Sige, tore po. Tore lahat. Tore. Pushing dynasty. Slide lang. Sige, tapal po. Slide tayo. Sige, wait lang. Hindi, gago na si DB lumog pa. Ready, in 3, 2, 1, tara, tulak tayo, par. Putay na. Andyan yung blackout, par na galing taxi muna. Sige, kuha kills dyan, par. Slide lang kayo. Sige po, tulak kayo. Ubus sa M5, par. Sige, tulak kayo blackout. Blackout. Ayun na, pushing na rin sa atin yung M5, par. Sige, palag pa kayo dyan, par. Kuha pa kills. Kaya pa? Ubus na. Tulak nyo na, par. 2 minutes, oh. Kailangan natin makuha yung tore. Ge, base na. Loki nagtatower ah. Ge. 15M yun eh. Ge, abutan ng Dyna. Ge, set. Wait lang pa. 3 pa. 4. Ge, set. Isa pa. Oh, taragis ka. Tara, red tayo. Red. Ge, tulak po. Tulak tayo. Patore. Sige, busy clashing. Sige, sagad po. Yung galing slide. Patapalan ako galing slide. Sige, sagad tayo. Patiyan muna. Tien po. Tien po. Tien. Sige, balik tore. Hindi, M by tien. Sige, naunahan pa, par. Sige, pa. Kuha pa, tien po. Ge, base. Tayo pa sa slide. Busy po, oh. Albus pa. Ubus pa sila sa slide eh. Patayin sila. Tinulak namin yung blackout. Ge, nag-tore M by. Tigilan namin. Tayo base. Pwede ata tayong pamidin. M-by nagtotore. Wala, umakit ng ano. Ay, pwede ka lang yung Ay, nag-abot. Ge, set lang. Pwede tayo green para wala lumang kalikod. Wala pa yan. Tara, green na. Green. Doon yung Dyna. Tulak tayo, par. Patiyan tayo. Ge, tiyan po. Sige, clashing sila doon, par. Sagad tayo, patore, ha. Ge, sagad pa. Tulak. Pang inang isa yan, oh. Isang party pinigil. Sige, tulak po. Port side. Awak yung port side, par. Patulong na lang. Paiubos po. Patore naman. Patore po. Di, walang tutulak. Dito.
Walang tatawid. Walang tatawid. Sige, Geno lang. Dukot lang tayo, par. Dukot lang. Pa. Ready, in 3, 2, 1. Sige, pa, tulak na, bro. Tulak. Ito yung nasa lawa. Hawak ko, par. Hawak yung sa lawa, par. Pa, ubos na lang to, par. Ito pa, blackout pa. Yung nasa slide, par, na-compress kayo. Sige, nakuha ko, par. Natigilan ko, par. Yung shaky na pa. Sige, palagpa tayo dito. Palagpa. Sige, palagpa. Tulak na tayo. Pataksi para makareset. Last flash tayo. Sige, palagpa. Sige, base. Makukuha pa ata ng dahil na gago, mauubos yung blackout. Di, abutan natin yan. Wala, makapal yung buhay. 16 na yan. Okay, set base. Set po. Sige, ramp image TS par. Ramp image TS, tara, red tayo. Red. Red po. Sige, dito na muna. Walang habol. Ready. 3, 2, 1, tara, tulak tayo par. Tulak tayo, patore. Sige, tulak lahat. Sige, sagad po, pargas ng par. Sige, sagad po. Tulak tayo, tulak. Sige, payubos po. Pakiubos. Sige, ubos na par. Ubos po. Puta, may blackout na naman sa likod natin, par. GG. Wala na. Loki to. 10 points na natin. Lamang pa tayo isa. Kapatid tayo. Kulang din kasi natin. Parang di-pace nga natin. Gago, tingnan nyo nga. Basta tayo. 6 lang wala eh. Ano mo lang ba? 39 lang tayo kanina eh. Lang pa rin. 12 points. 2 points. Lang ito. Lamang tayong dalawa. Dami kasi yung iba na. Nagiging na. Dayset. Masyado. Sobrang sa atras. Wala na nakakuha ng kill sa dakot. Swerte, puro joy of victory. Na puro gold. Paldo. Gold loot. Ay, puro XP. 3 gold gago. Kailangan dun